Wamkelekile kwakhona kuluhlu luka #edufunde@home olukuncedisa ukuba ufundise njengentshatsheli ekhaya. Namhlanje siza kujonga ukuba singasicwangcisa njani isifundo ngokufanelekileyo. Inyaniso, ukufunda okukuko kuvela ekwenzeni. Oku kuthetha ukuthi yenza umntwana wakho athethe, abhale kwaye acinge ngomsebenzi kangangoko kunokwenzeka. Nasi isixhobiso esiphezulu. Yahlula isifundo sakho sibe ziziqendu ezithathu. Isiqendu senkcazelo, kulapho umntwana ubuninzi emamela kwaye abukele. Isiqendu sokuziqhelisa, kulapho nenza izinto kunye. Isiqendu sokwenza, kulapho umntwana ezizamela ngokwakhe. Nanga amanqanaba kakanjani. Sijonge isifundo phambi kokusiqhuba ukuze wazi oza kukwenza. Bhala injongo yesifundo. Umntwana wakho uza kufunda ngantoni kwaye uza kwenza ntoni ukuze abonise ukuba uyaqonda. Cwangcisa isifundo malunga nale mibuzo mithathu. Ndiza kumcacisela njani umntwana wam emakwenziwe kwesi sifundo? Siza kwenza ntoni sobabini ukuziqhelisa ngesi sakhono? Uza kwenza ntoni umntwana wam ukundibonisa ukuba uyawuqonda lo msebenzi? Khumbula, hlola ukuba uyaqonda ngokubuza imibuzo nangokujonga umsebenzi wakhe. Ukuba kukho impazamo, uphinde umsebenzi kwakhona ukuze uqiniseke ukuba umntwana wakho uyaqonda. Ukuba ngaba umntwana wakho wenza isifundo sevidiyo kwi-intanethi, kubalulekile ukuba khona ngokomzimba, umxhase ngokumnika ingxelo-ntetho nangemvakalelo xa kusenzeka. Okokugqibela, yenza kube mnandi. Abantwana bafunda ngcono xa bonwabile. Siyabulela ngokuba nathi kweli candelo lesine loluhlu luka #edufunde@home. Siyathemba ukuba ulufumanise luluncedo. Nceda ushiye izimvo ngezantsi apha.